mempresentasikan tentang termodinamika atau alat yang ada di sekeliling kita. Perkenalkan, nama saya Tony Sanjaya, dan sebelah saya Nama saya Alhamdulillah Pangestu. Dan sebelah saya Nama saya Zandami Asariasa. Ya, jadi di sini kita akan mempresentasikan tentang termodinamika atau alat yang berkaitan dengan termodinamika. Sesuai dengan tugas kita di semester 5 ini, kita dari kelas TMSE 004 Universitas Pamulang di kelasnya WTA 16. Jadi nanti kita akan bahas di channel YouTube ini. Baik, langsung aja kita ke materi. Materi yang kita bawakan hari ini adalah termodinamika dasar 2 tentang aplikasi termodinamika pada lemari es. Apa itu lemari es? Mungkin teman-teman di sini udah pada tahu ya apa itu lemari es, cuman akan kita lebih jelaskan lebih detail lagi. Lemari es adalah yang berhubungan dengan ais pastinya, ditambah dengan buah-buahan. Mungkin kita dapat menyimpulkan dari sini kalau buah-buahan ditambah es batu akan menjadi lemari es. Mungkin terlihat lucu ya, cuman ya lemari es memang seperti itu. Jadi lemari es adalah suatu alat memang yang sengaja dirancang khusus untuk mengawetkan suatu makanan atau buah-buahan dengan cara menambahkan energi atau menambahkan suhu yang dingin pada makanan tersebut agar lebih awet. Baik, kita lanjutkan. Sistem termodinamika pada lemari es. Kulkas atau lemari es atau lemari pendingin adalah suatu alat rumah tangga listrik yang menggunakan refrigerasi atau sebagai proses pendinginan untuk menolong pengawetan makanan. Sejarah lemari es atau kulkas. Pada tahun 1784, seorang ilmuwan William Cullen yang berasal dari Glasgow University William Cullen yang merupakan seorang ahli fisika, ahli kimia, dan juga ahli di bidang kedokteran menyadari bahwa makanan yang didinginkan akan mengurangi pertumbuhan bakteri. Sebab hasil penelitian ia menemukan bahwa bakteri tidak dapat berkembang dengan baik dalam media dingin. Dan William Cullen pada tahun 1845 telah melakukan hasil penelitiannya tersebut dengan menghasilkan suatu lemari es yang dirancangnya menggunakan salju ya. Di sini menggunakan salju. Dia belum menggunakan listrik. Jadi nanti kita jelaskan lebih dalamnya. Sampailah jadi lemari es yang seperti ini. Namun ini dikembangkan oleh ilmuwan lainnya. Dan pada abad ke-18, orang-orang Inggris membuat lemari es. Namun pada waktu itu lemari es yang berhasil dibuat berukuran sangat besar, terbuat dari besi sehingga menjadi sangat berat. Pada tahun 1876, ilmuwan yang berasal dari Jerman bernama Carl Paul Goldfield von menggagas pembuatan kulkas yang lebih baik. Nah, berikut adalah kulkas pada abad ke-20 atau 2 tahun 2000 abad modern kita ini.
sangat canggih ya teman-teman. Di sini kulkasnya udah, bayangkan kulkas zaman dulu seperti ini, lalu menjadi seperti semewah ini, lebih simpel. Nah, berikut adalah William Fallon. Hukum termodinamika. Termodinamika 1. Kenaikan energi internal dari suatu sistem termodinamika sebanding dengan sejumlah energi panas yang ditambahkan ke dalam sistem dikurangi dengan hasil kerja yang dilakukan oleh sistem terdapat di lingkungan. Termodinamika 2. Hukum ini menyatakan bahwa total entalpi dari suatu sistem termodinamika bersolasi cenderung untuk meningkatkan seiring dengan meningkatnya waktu, mendekati nilai maksimumnya. Lemari es atau kulkas. Prinsip kerja lemari es masih berhubungan dengan hukum perpindahan kalor. Sebuah lemari es harus melakukan tugas untuk mengembalikan arah normal di aliran energi panas. Tugas ini melibatkan penggunaan energi bertujuan untuk memindahkan suatu, dan untuk melakukan sebuah lemari es membutuhkan energi. Dalam kasus ini, energi itu disediakan oleh listrik. Kunci proses kulkas sistem pendingin lain agar dapat bekerja terdapat pada refrigeran. Refrigeran adalah zat semacam freon yang bertitik didih rendah sehingga dapat memfasilitasi perubahan bentuk antar zat cair dengan gas. Komponen-komponen pada kulkas. Baik. 1. Kompresor. Kompresor merupakan bagian terpenting di dalam kulkas. Apabila dianalogikan dengan tubuh manusia, kompresor sama dengan jantung yang berfungsi memompa darah ke seluruh tubuh. Begitu juga dengan kompresor. Kompresor berfungsi memompa bahan pendingin seluruh bagian kulkas. Dan yang kedua, kondensor. Kondensor adalah suatu penukaran kalor yang mengubah wujud bahan pendingin pada suhu dan tekanan tinggi menjadi wujud cair. Dan yang ketiga, filter. Filter atau saringan yang berguna menyaring kotoran yang mungkin terbawa aliran pendingin yang keluar setelah melakukan sirkulasi agar tidak masuk ke dalam kompresor dan pipa filler. Selain itu, bahan pendingin yang akan disalurkan pada proses berikutnya lebih bersih sehingga dapat menyerap kotoran menjadi lebih maksimal. Dan 4. Evaporator. Evaporator adalah part yang berfungsi menyerap panas dari benda yang memasukkan ke dalam kulkas. Kemudian evaporator menguapkan bahan pendingin melawan panas. Pendinginannya akan sesuai fungsi. Evaporator adalah alat menguap bahan pendingin agar efektif dalam menyerap panas dan menguapkan bahan pendingin. Evaporator dibuat dari bahan logam anti karat, yaitu tembaga dan aluminium. Fan motor. Fan motor berfungsi menghembuskan udara dingin dari evaporator ke seluruhan bagian rak es, sayur, dan buah-buahan. Maaf, ada salah teknis sedikit. Dan yang keenam adalah heater. Heater keseluruhan kulkas, non-ports, dan sebagian kecuali kulkas dashboard dilengkapi dengan pemanas atau heater. Pemanas berfungsi untuk mencairkan bunga es
yang terdapat di evaporator. Selain itu, pemanas dapat mencegah terjadinya penimbulkan bunga es pada bagian rak es penyimpanan buah di bawah rak es. Termostar. Termostar memiliki banyak sebutan, antara lain temperatur kontrol dan cool control. Adapun sebutannya, termostar berfungsi untuk mengatur kerja kompresor secara otomatis berdasarkan batasan suhu pada setiap bagian kulkas. Bisa dikatakan termostar adalah saklar otomatis berdasarkan pengaturan suhu. Jika evaporator sesuai dengan pengaturan suhu termostar, secara otomatis termostar akan memutuskan listrik ke kompresor. Dan yang kedelapan ada bahan pendingin atau refrigeran, atau yang dapat kita tahu ini adalah gas freon ya. Infonya ini sangat berbahaya untuk lingkungan dan sangat merusak atmosfer sehingga bumi kita akan menjadi panas. Tapi hal tersebut bisa dihindari tanpa kita akan mengurangi tingkat resiko kebocorannya. Fungsi mesin masing-masing komponen pada kulkas. Seperti tadi saya jelaskan, kompresor adalah unsur penting yang berfungsi untuk memompa pada bagian ke dalam seluruh bagian. Mungkin kita nanti bisa baca di sini. Prinsip kerja kulkas. Energi panas ditransfer ke dalam energi es untuk menjadi cairan dingin. Lalu, evaporator mengalirkan refrigeran menyerap energi panas menjadi lebih hangat melalui akhir perubahan untuk bentuk menjadi gas. Kompresor. Dari refrigeran tersebut dialirkan melalui kompresor. Gas terbentuk dialirkan melalui kompresor agar refrigeran memiliki temperatur yang lebih tinggi. Agar menjadi lebih panas temperaturnya, masuklah ke dalam kondensor. Terjadi transfer energi panas ke kumparan pendingin kondensor. Refrigeran tersebut kehilangan energi panas dan berubah menjadi energi dingin kembali serta mengalami peristiwa kondensasi yang menjadi cairan. Refrigeran masuk ke dalam tabung ekspansi. Tempat memiliki ruang untuk menyebarkan cairan keluar dalam rangka menurunkan suhu menjadi lebih rendah. Cairan di hasil refrigerasi tersebut kemudian mengalir kembali ke evaporator. Dari evaporator, siklus kembali berulang sehingga akan terus-menerus seperti aliran darah pada tubuh kita. Berikut adalah skema prosesnya. Seperti yang tadi saya sudah jelaskan, berikut adalah kompresor. Kompresor akan masuk ke kondensor. Suhu dari kompresor adalah 83 derajat Celcius dengan tekanan 16,3 bar. Mengalir melalui kondensor. Dari kondensor, suhu akan dirubah melalui kondensor sehingga menjadi 45 derajat Celcius dan dari kondensor, cairan refrigeran akan dialiri melalui filter berguna untuk menyaring agar tidak masuk ke dalam kotoran-kotoran, agar kotoran tidak masuk ke dalamnya. Suhu akan perlahan-lahan menurun ya di sini melalui katup atau di sini ada valve. Masuklah ke evaporator. Atau evaporator ini yang kita sering lihat itu berada dalam biasanya ditempatin buat menyimpan es ya. Es batu itu evaporator dengan suhu 5 derajat Celcius. Lalu dari evaporator akan dialirkan kembali ke dalam kompresor tadi. Dari evaporator
suhu 10 derajat Celcius akan mengalir ke kompresor sehingga menjadi panas kembali, dan begitu seterusnya. Sama seperti yang tadi, ini ada skemanya. Thank you. Terima kasih untuk yang sudah menonton presentasi ini. Mohon maaf bila banyak kekurangan dari kelompok kami. Mohon maaf sebesar-besarnya jika ada penyampaian yang kurang tepat atau salah. Mungkin semata-mata itu belajar dan semata-mata itu kekurangan kita. Kita akan lebih perbaiki lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.